Di berdad ta un placer pa yama bosan bon bini na Windows on Aruba Restaurant, un concepto cu 18 aña pasa mi tabata tin honor di abri. E ta keda den di dos piso di e clubhouse aki na Divi Village Golf and Beach Resort. Awe nos por bisa cu Windows ta celebra 18 aña dunando servicio na Aruba, popular pa su Sunday brunch. Mirando e popularidad di e brunch, nos mester a amplia riba otro dianan. Djabièrnè i djasabra nos ta presentando lokual nan ta yama e Late Night Brunch. Despues di tantu aña bo sa bo bo tin ku trese un kambio, bo tin ku adaptá bo menú pa asina ei bo por bolbe invitá hendenan ku ta bin hopi bia, hendenan nobo tambe. Anto asina ei nos Executive Chef Darwin Torres a introdusí lokual nos ta yama awor aki e Mesa Latina. Mesa Latina ta nos konsepto nobo kaminda bo ta bai haña hopi variashon di Latino American dishes, di Mexico, di Costa Rica, di Colombia, Venezuela, Puerto Rico, Cuba, fushoná ku sabornan di Middle East, Asian, Caribbean. Un variedat di piská, seafood. Diferente beef cuts, diferente sopinan, saladanan, pero tur den un Latin fusion concept. Mi ta invita tur e pueblo di Aruba na bin cerca nos na Windows y enjoy di nos amazing menu. Bo por bin djamars, djaranson, djaweps pa deleita cu nos dinner menu y durante weekend Friday cu Saturday nos tin late night brunch y riba diadomingo nos tin e regular Sunday brunch. Ta invita pueblo di Aruba un biaha mas y danki pa e cobertura aki.